Tribunál deside absolve membru F-FDTL na'in-tolu ne'ebé alegadamente komete krime sekuestru no abuzu podér, hasoru aleijadu Armindo Soares. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili deside absolve arguidu membru F-FDTL na'in-tolu, ho inisiál JXB, MDC no DNS, ne'ebé alegadamente komete krime sekuestru no abuzu podér, hasoru aleijadu Armindo Soares iha loron 28 fulan Janeiru, tinan 2022, iha área Farol, Dili. Tribunál hatún despaxu hodi absolve arguidu membru F-FDTL na'in-tolu ne'e, tanba prova sira iha akuzasaun katak arguidu na'in-tolu komete krime sekuestru no abuzu podér ne'e la provadu hotu. Tanba husi deklarasaun sasin sira hatudu katak membru F-FDTL na'in-tolu ne'e la halo agresaun fízika ba aleijadu Armindo Soares. Maibé iha loron 28 fulan Janeiru tinan 2022 ne'e, membru F-FDTL na'in-tolu ne'e hetan orientasaun husi komandu hodi buka tuir aleijadu Armindo Soares, hodi submete ba prosesu identifikasaun, tanba aleijadu Armindo Soares uza líder no jenerál sira-nia naran hodi halo kobransa osan husi komunidade sira. Faktus provadu katak membru F-FDTL na'in-tolu ne'e lori duni aleijadu Armindo ba Kuartél Jerál PNTL Caicoli hodi submete ba prosesu identifikasaun. Maibé la provadu katak membru F-FDTL na'in-tolu ne'e uza sira-nia forsa hodi halo agresaun fíziku ba aleijadu, hafoin sira lori aleijadu ba Kuartél Jerál PNTL Caicoli, no to'o iha sala investigasaun, arguidu DNS obriga aleijadu asina dokumentu ne'ebé sira prepara tiha ona, maibé aleijadu lakohi asina. Nune'e arguidu DNS tuku iha aleijadu nia hasan sorin loos, no kontinua tuku aleijadu iha kakorok to'o monu ba rai no halo moras no kanek. Ho faktu sira ne'ebé tribunál haree katak la provadu hotu, tribunál deside absolve totál arguidu na'in-tolu husi krime sekuestru no abuzu podér ne'ebé akuza husi Ministériu Públiku. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.